Evet, şimdi bahsetmiş olduğumuz bacamızı bağladık. Bu şekilde. Bir deneme ateşi yakacağız şu anda. Hani baca çekiyor mu, çekmiyor mu? Şöminenin klepası düzgün çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye. Buradan bu şekilde. Daha sonrasında ısı odası için almış olduğumuz taş yünlerini döşeyeceğiz. Önce bir şöminemizi yakalım. Bacamız bu şekilde. Gayet başarılı duruyor. Paslanmaz. Uzun süre araştırmam sonucu ısı odası için kullanılması önerilen, şöyle göstereyim, Parok marka taş yünü ve özel olarak satılan, mikronu biraz daha dayanıklı, biraz daha kalın nalburlardaki